Nyang ulôn tuan muliakan, gurée-gurée ulôn tuan banmandum nyang ka berhadir dalam masjid nyang meugah nyoe. Terutama kepada gurée geutanyoe bersama, Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan, di mana dengan izin dan arahan daripada beliau dan ilmu yang selalu beliau bagikan kepada geutanyoe, sehingga terjadilah kegiatan nyang lagée nyoe macam. Meunan cit teurimong geunaséh kepada bandum para panitia pembangunan, panitia kemakmuran dan remaja masjid nyang ka bekerja keras untuk tapeugét acara nyoe. Mungkin geutanyoe ka padum-padum masa nyang ka u likot nyang nampak untuk tapeugét persiapan ala kadar, artinya na lah udah-udah tanyoe terbebani meunyo gohlom selesai acara dalam minggu-minggu nyoe. Di ateueh buet nyang geutanyoe peubuet nyoe, semoga mendapatkan restu dan ridha Allah. Nyoe, ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah. Buet nyang lagée nyoe adalah buet untuk peukong droe dalam Islam. Dan selanjutnya, teurimong geunaséh kepada segenap para, kepada Muspika, Muspika Plus nyang na di sinoe, dan kepada segenap unsur daripada organisasi manapun yang telah ambil andil dalam bahagian nyoe, yang hana mungkin tasebutkan satu persatu ataupun tasebut nama, nyoe meu'ah beurayeuk, saudara. Karena meunyo berbicara nama, sehebat apapun, seindah apapun, hebat manapun nama nyang geutanyoe sandang nibak uroe nyoe, yang jelas, makin besar nama yang engkau bawa, makin besar pertanggungjawabanmu di dunia, di alam sana, bahkan singoh. Oleh nyan, teurimong geunaséh mandum hadirin kaum muslimin, baik gurée-gurée ulôn tuan nyang berhadir ataupun mandum jamaah inong dan agam nyang ka berhadir dalam keadaan geutanyoe taniet iktikaf di dalam masjid nyang mulia. Ya, pahala iktikaf geutanyoe, pahala isma geutanyoe di ateueh perkataan nasihat yang baik nyang geutanyoe rumpok bak malam nyoe beuneupeutrok lé Allah kepada ureuëng syik geutanyoe dan ahli keuluwarga geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Semoga Allah Taala senantiasa melimpahkan rahmat dan karunia droeneuh kadang han ék lom. Ha, nyoe ka dari Maghrib ke Maghrib gohlom na nyang takheun istirahat. Ha, karena lôn teubiet malam baroe lheueh Maghrib na pengajian di Bireuen, dari Bireuen meusambong Lhokseumawe, bunoe Cot Uroe, bunoe Gon, poh 4. Lewat karab siteungoh 5, beurangkat u Juluk, jak seurah aneuk gunci rumoh BMU, WPU nyang ka seuleusai padum masa nyang ka u likot, karena gohlom sempat meujak jok gunci seucara simbolis keupada ureuëng po rumoh. Bunoe jeuem poh 6 mantong di Juluk, rab siteungoh 7 baru meuteubiet bacut-bacut keunoe. Na meudeh insya Allah trok bak target Maghrib keunoe. Cuman meu'ah beurayeuk, Trok lôn keunan abéh minyeuk moto, han idém jak lé. Bak karat-karat hana dang-dang, tapeupaih-peupaih. Paih bak geutanyoe, han paih bak jih, sabab ka geutanyoe jak. Dong lah inan bak galon di Peudawa, keubeutulan ka trok watée meugreb. Ka keuh preh-preh teuhah SPBU balek, arab siteungoh 8 barô teuhah. Barô taci jak keumbali. Nyoe meuáh beurayeuk kon lôn jak seungaja peuteulat-peuteulat, teutapi ka lheueh lôn ci lét han trok. Ka lheueh taci lét watée han trok, trok ngon jeuem, han trok ngon minyeuk. Ngon jeuem trok, minyeuk han trok. Nyan keuh nyang udeb lam donya. Ka hék keu tatarget, nyang berjalan tetap keputusan Allah. Jadi bék keucewa-keucewa. Nyoe lagée janji. Tabeuet poh siteungoh ka lheueh. Nyoe ka lheueh engko ka poh 9. Nyoe ngon paih poh 9. Sabab buet geutanyoe nyang inti malam nyoe, tajak keunoe tameuduek-duek siat, itamong watée Isya, tajok seudeukah ala kadar, santunan keupada yatim piatu nyang na inoe bak geutanyoe, óh lheueh nyan taseumayang Isya. Lheueh nyan ka seuleusai, idroeneuh lakée idin, ilôn pih lôn lakée idin. Adak ban barangkaban, doa ramé-ramé, ilôn beutrok sigohlom suboh uji niem. Tamayeuem barangkaban, suboh beuna uji niem. Kareuna lheueh suboh na beuet aneuk miet nyoe i dayah. Ka keuh kiban tapeugét man, ma hana neuéh-éh ya biya. Taéh insya Allah. Nyang ka lôn niet hana reuncana éh lé inoe, éh lam kubu sigoe keudeh. Taéh inoe, trok jamé, trok ureueng pugoe, trok SMS, trok WA, trok awak lakée utang macam. Jadi tameudoa trok lam kubu bék na lé trok SMS. Bék lé na lé ureueng pugoe-pugoe. Teuma ék nyoe meunan, wallahu a'lam. Meunyoe neulakée bak lôn malam nyoe naseuhat ataupun neulakée malam nyoe peungajian. Óh watée tapeugah peungajian ataupun tausiah, nyan le that macam. Nyoe nyang mumang lôn hana judul. Nyang bék neupeugah, neupeugah aju biya beurangkapeue jeuet. Pokok jih ka neupeugah, kamoe siap meudeungoe, nyan hai jai. Nyan hék that ureueng peugah. Nyang beutôi beuna tema. Artinya beuna judul. Putra nyang tapeugah, putra nyang peureulée peugah, putra nyang ka mendadak-mendadak that. Tapeugah peunteng mandum, memang peunteng mandum. Tetapi meunyoe mandum tapeugah dalam sijeuem, nyan hase tapeugah, kiban taneuk peugah, teungoh tapeugah udeb ka payah tapeugah maté. Teungoh tapeugah maté ka tapeugah uroe kiamat, tapeugah kiamat ka masalah ngon syeuruga ngon neuraka. Han tanoh peugah. Keuneulheueh buet ureueng peugah mumang lé ureueng deungoe wéwét. Han geudoh simak. Kiban lé haba sigoe-goe taho han tatoho meudroe pih. Cuman nyoe malam nyoe kareuna hana judul bak ureueng droeneuh, ka keuh lôn peujudul ilôn meunyoe cocok. Nyang kana ilée nyoe pat BO, hai BO tanyoe peugah. Tapi rayeuk dalam aturan Allah, rayeuk dalam peurintah Allah. Nyoe aneuk meutuwah nyoe nyang na dikeue mata dayah. Kalau kita ingin memulai hidup ini aman, tenang, tentram, bahagia, kita berada dalam ridha Allah, insya Allah akan mendapatkan syafaat Nabi Muhammad, baik di dunia dan singoh uroe kiamat. Jangan tutup mata dengan mereka. Nyoe inoe aju teungku tamulai. Man kiban cara tamulai, malam nyoe ka tamulai. Pakiban cara talanjutkan, nyoe keuh nyoe. Taci kalon kiban cara, kiban nyang lagak untuk berlanjut kegiatan nyang teungoh tapeulaku lé geutanyoe. Supaya buet nyoe beukontinu. Alhamdulillah, geutanyoe ramé teuh malam nyoe. Dan jai teuh. Meunyoe dubnoe nyang ka hadir ilée ét malam nyoe inong dan agam, meunyoe dubnoe sagai awak nyoe, Teungku, seuleusai masalah. Meunyoe tatem peuseuleusaih-peuseuleusaih, insya Allah Taala seuleusai. Baik tidaknya nilai geutanyoe di hadapan Allah selama berada dalam dunia nyoe, di antara nilai nyang geubri lé Allah nyoe bak awak nyoe. Dan nyoe keuneubah Rasulillah. Aneuk yatim, Teungku, kon makhluk hana saboh roh, hana saboh na. Kon manusia nyang hina aneuk yatim. Leubeh 20 boh ayat dalam Al-Quran khusus Allah membicarakan tentang yatim dan fakir miskin. Hebat. Tanggong jaweueb moral geutanyoe nyang ka dewasa, tanyoe nyang na keumudahan baik pikeran dan harta untuk taimbangi udeb awak nyoe. Nanggroe nyoe han seuleusai. Beuneupatéh. Dubna na hareuga aneuk yatim, Nabi Muhammad lahé keunoe yatim. Dan geutanyoe nyang ka jeuet keu yatim, baik nyang ka rayeuk, lagée keuhadiran Nabi Muhammad, yatim Nabi Muhammad nyan. Gohlom gét neuturi ureuëng lé Rasulullah, meutui neulom, yatim piatu udeb lam donya nyoe. Tetapi dikarenakan didikan gét, nek bertanggung jawab, para ahli keluarga membantu dengan segala cara, dan beliau telah ditargetkan lé Allah menjadi rasul dan hingga nanggroe, keputusan di antara labang donya, labang nanggroe, goyang, han goyang donya nyoe, artinya hana meurana that lagée uroe nyoe. Ureuëng gasien, tapeuaman lé geutanyoe untuk beribadat kepada Allah. Watée geupeugah geuyue tanggong aneuk yatim kan geubri péng, gum, nyang reutak nyoe keupeue péng. Dan yang paling terasa hai tim loading. Dia yatim, terlahir dalam keadaan buta. Bagaimana ke depan nasibnya? Paki teungku nyoe jih singoh. Nyoe uroe nyoe mantong na mak, mungkin ureuëng hua-hua. Tapi meunyoe mak hana lé, nyoe soe hua singoh bak binéh jalan. Kalau dia tak terarahkan dari hari ini menjadi orang yang aman di saat menjalani kehidupan dalam dunia, soe jamin jih siat, nyoe tanyoe ramé-ramé. Jih beuna dalam dayah, beudituoh deungoe agama, beumuphom Al-Quran, beujeuet dibaca, sampai jih iteubiet dalam dunia nyoe. Dia tidak mencabik-cabik perasaannya sendiri. Dia lahir dalam keadaan yatim dan terus matanya dalam keadaan buta. Buta matanya, tapi teranglah hatinya. Nyoe beban, beban. Andai kata lôn keuneuk lakée, gobnyan keu lôn malam nyoe, gobnyan mantong manyak that. Sabab na ngon-ngon gobnyan nyang reutak gobnyan idéh dayah takot hana teururoh, ilôn pih hana 24 jeuem i dayah. Ini salah satu daripada persoalan nyang neujok lé Allah Taala keu geutanyoe, geuyue ngieng, geuneuk ngieng lé Allah, kiban cara taceurna lé geutanyoe di ateueh masalah nyang geubri nyoe. Watée geukheun tanggong aneuk yatim teungku, kon masalah jok péng, meunyoe keu gobnyan hana peureulée péng. Hai meuwarna péng pih hana geuturi. Andai kata tajok péng keu gobnyan saboh umpang, hana geuteupeue peue teuma geuneuk bloe. Kon péng gobnyan peureulée. Yang mereka butuhkan pada malam hari ini bukan uang, tetapi yang sangat mereka harapkan ayah. Tanyoe nyang mantong-mantong na ayah. Tanyoe ayah nyang mantong na aneuk, bék tapike aman teungku, malik mawöt nyan hana geujak peutimang geutanyoe. Tanyoe nyang mantong ayah-ayah muda, ma-ma muda, bék tapike tanyoe aneuëk tanyoe aman. Tetapi yang sangat mereka harapkan, siapakah yang menggantikan ayahnya sekarang? Watée wafeuet ayah Nabi, wafeuet Abdullah beurojéh, ada pengganti yang menjadi posisi ayah adalah kakek beliau. Watée Abdul Muthalib ka neuwoe bak Allah, nyang jeuet keu jaminan teumpat Nabi bersandar, karena aneuëk miet nyoe na keuluhan, siapa pun dia, mantong na apa na nunggu. Na teumpat neupeugah haba. Meunyoe tanyoe han tatem anggab peunteng iéleumé agama, nyan adak beurangkasoe peugah bak geutanyoe ngon masalah modern-modern nyoe, nyoe hai tamong lam pikeran teuh. Andai kata ideungoe lé punyueng, tapi han nyambong deungon peurasaan geutanyoe, han trok bak até teuh. Meunyoe jiôh ngon iéleumé agama, hana udeb majeulis taklim. Ureuëng jak beuet meunan-meunan jeuet mantong soe-soe nyang tem jak. Peugah sayang keu Islam, jak beuet han tatem, itu munafék namanya. Hana mungken nyoe teungku sikon. Na ureuëng geupeugah geuh cukup sayang geuh keu Islam, aneuëk geumeusaboh dalam dayah. Nyan bék ilée tapeugah ureuëng udeb meuarwah han geupatéh. Ureuëng ka maté na geupatéh tanyoe sayang keu Islam? Han. Karena bukti sayang keu Islam, meunyoe geutanyoe tatem jak faham teuntang agama. Cara pahami agama ngon cara tajak beuet. Dan Iblih nyang rayeuk buet, Iblih dalam donya nyoe, tugas Iblih nyang paleng rayeuk keu ipeungeut ureuëng dalam donya nyoe, diilah daya ipeumaté beuet. Nyang ka jeuet beuet udeb-udeb maté keudroe. Rumoh sikula jareueng udeb-udeb maté. Keugiatan laén jareueng udeb-udeb maté. Nyang le udeb-udeb maté dan ureuëng nyang ka jak pih hana geumaté that, nyang keu buet-buet. Nyoe malam nyoe mungken karena pengajian umum, ramé lah ureuëng bacut. Meunyoe malam-malam laén hana guna. Nyang jeulaih hana saboh sab, nyoe yakin. Pakon jeuet yakin Nabi, hana neu. Man ilôn kana lewat-lewat kusi bak jalan nyan. Ha, pulang masa beungoh. Beungoh na lôn piôh-piôh inoe. Ha, kadang-kadang sita pupaih. Lôn pupaih suboh keunoe. Até awai-awai, na nyang kupuhu lampu ilôn. Nya, biar bèk na sama lé kamoe. Neumaku ju kudeh. Ha, bèk dawa panyang aju-aju. Ha. Nyoe uroe nyoe lé geutanyoe beutasadari, donya ka lagèe nyoe. Nyang bèk tajak meulumpoe na meutamah göt ukeue hana mungken. Pajan ilée abéh masalah lagèe-lagèe nyoe, bala-bala lagèe nyoe, pajan abéh? Abéh hana lé, meutamah na. Pakon tajeuet meutamah na? Nyoe uroe nyoe kon mita solusi ngon geucabot keumbali lé Allah Taala tanyoe dalam bala. Bahkan bala teungoh na gadôh tameudawa, gadôh tameutunyok-tunyok mata, tameumirah-mirah mata, kon pakat peuseuleusai masalah. Geutanyoe meutamah-tamah dalam perdawaan. Pajan seuleusai masalah ngon tameudawa? Pakon han tamita solusi beugét, taci tangani ubé-bé muphom teuh, taci tangani ubé-bé athé, nyang hase tatangani keudroe taci musyawarah. Maken rayeuk tameudawa, maken rayeuk tafitnah, maken rayeuk tapeugah, maken le tapeugah haba, nyang haba nyan hana jaminan beutôi di sisi Allah, nyan teungku meutamah dalam bala. Ghibah, fitnah, hoak bahasa uroe nyoe. Desya awai gohlom tataubat, tatamah teungku ngon tameupép-pép lawét nyoe. Nyan até takheun keu gob ka lagèe ureueng leubeh pahala geutanyoe. Ka lagèe na jaminan tamong syeuruga. Pakon teujadi si pulen salah, nyan si buet jih, nyan buet si jih, buet si nyoe, buet geutanyoe hana soe peugah. Na payah kupeutrang-peutrang that-that, tanggong jaweueb. Lôn hana peue-peue. Ha, lôn hana peue-peue. Ha, nyang bèk na peugah meunoe, Abiya na peugah bupah ju keudeh beutrang. Soe tanggong jaweueb? Ata siat tamuphom. Tamulai bacut ilèe. Ha. Kheun Saidina Ali rahimallahu taala, karamallahu wajhah, "Ma nuzilal bala illa bi zambin, wala rufi'al bala illa bi taubatin." Paneuk that jawaban geujok lé Saidina Ali. Jameun baroe jih na teujadi hal bak masa Saidina Ali nyang keujadian nyan rumit. Ureuëng trauma deungon keujadian nyan. Manyét teutiek-tiek bak simpang jalan. Ureuëng teungoh sihat-sihat tiba-tiba rubah. Musibah geubri lé Allah. Lagée semacam peunyakét taun lah. Óh lheueh nyan teungoh keujadian lagée meunan ureuëng dalam keulaparan. Kareuna khueng, ié tan, makanan hana, meutamah ngon sakét lom. Óh lheueh nyan meutamah ngon musém panas nyang luar biasa. Ureuëng gundah ka meubuleuen-buleuen, bahkan ka meuthon. Geubeudôh seubahagian ureuëng, geubeudôh ureuëng geutanyong bak Saidina Ali, "Wahai Ali, pakon lagée nyoe bala raya that geubri lé Allah? Cobaan nyang geubri keu geutanyoe nyoe ka luar biasa, pakon hana habéh-habéh?" Paneuk that geujaweueb lé Saidina Ali. Bak thon nyan. Bak droeneuh. Teukeudi meunyoe lôn jaweueb, neupatéh. Kadang-kadang lheueh kujaweueb tu salah lôn lom, itu biasa ka meunan. Tabeudôh jak tanyong bak teungku, nyan teugeujaweueb hana paih ngon beun geutanyoe, teungku-teungku nyan hampa. Nyan akai geutanyoe, nyan teungku nyan sang na pajoh. Ha, langsung nyan haba. Ha, nyan lheueh tatanyong meunoe, tatanyong meudeh, mé saka-saka u rumoh teungku. Lheueh tapeugah haba dua krek, dudoe tateumanyong. Watée geujaweueb, han trok maksud geutanyoe. Nyan tawainan tapeugah, sang ikét teujalok ku, teungku nyan na pajoh. Nyan hana mungken geujaweueb nan. Jadi, tanyoe tamita huköm beusesuai ngon beun geutanyoe. Tajak mita Islam beusesuai dengan keinginan nafsu. Oh, tidak ada tu. Hana jih huköm sesuai dengan nafsu geutanyoe. Artinya, hana pernah na huköm dalam Islam nyang iteurimong lé nafsu amarah, hana huköm nyang na dalam Islam nyang iteurimong lé nafsu lawamah. Nyan hana. Nafsu amarah, nafsu lawamah, nyan sagai-sagai hana iteurimong solusi nyang geubri lé Islam. Artinya, solusi nyang geutawarkan lé Nabi Muhammad, solusi nyang ka lheueh geubri lé Allah. Ureuëng nyang nafsu amarah, manusia yang punya nafsu bersifatnya nafsu syaitaniah, artinya orang-orang yang masih sangat kepingin ingin bahagia dalam dunia, sebahagia Main, i ureuëng droeneuh peugi, meunyo ka trok neuh keunoe, nyoe geutanyoe alhamdulillah ka na judul lé BO. Lôn lakée meu'ah, saya ini bukan manusia yang terbaik di antara yang ada bak malam nyoe. Bék bang ka neungieng lôn, lôn duek ateueh kurusi nyoe, nyoe lôn nyang terhebat malam nyoe, lôn nyang paleng hayeue. Tidak, ramé that gurée-gurée lôn di miyueb. Nabi ayat dia, ka yue duek lé panitia. Meunoe ka inan kuduek. Ka hana ban trok kukuat duek jikeunoe nyoe kurusi lôn ubah. Hana mangat ngon panitia, sang-sang hana lôn boh yum. Lagée nyoe memang adat budaya nyang na bak nek-nek geutanyoe. Meusé lôn malam singoh mantong na ku inoe, han kuwoe-woe. Beumeutuwah lôn poh 11 kan. Kuat tanyong lôn meunteuk saboh. Kan? Kursi bunoe beungoh, kursi beuklam ho. Kai po biya. Meunyoe pat taduek, ci duek pai mungken. Ha ék tahoreumat ureuëng-ureuëng thon. Ha, na buet laén. Maka dalam udeb nyoe, geutanyoe ta lé Allah. Nan tukon pakon bala lagée nyoe. Kheun Saidina Ali dudoe. Jawaban jih, "Ma nuzilal bala illa bizambin." Tidak ada bala malapetaka, cobaan yang dapat menyesakkan dada. Nyoe tanyoe kami laya dengan suasana lagée nyoe. Kamu nyoe nunggu. Meutamah-tamah kan kureueng, meutamah-tamah. Phon susah keu peunyakét, dudoe kana ubat, meutamah susah teulom. Nyoe kah? Biasa ureuëng sakét susah geuh meunyoe hana ubat. Itanyoe óh watée kana ubat, Meutamah susah na pakat plueng lom. Saidina Ali hana bala nyang raya sehingga jeuet keu seungkak dada teubak tateurimong, keucuali illa bizambin. Kenapa dosa? Kenapa bala ini besar? Kenapa cobaan pada kali ini cukup merasa geutanyoe? Leubeh hék teubak darurat militer bala leubeh nyoe. Cobaan Allah karena dosa kita terlalu besar. Makin rayeuk salah dengan Allah, makin rayeuk geubalah geutanyoe lé Allah dalam keadaan lagée nyoe. Man pajan habéh bala nyoe? Geujaweueb lé Saidina Ali, meunyoe neutanyong pajan habéh, malam pada Allah. Siap bertobat di hadapan Allah dengan taubat nasuha. Nyoe beu-o ka beu-o teudeungoe. Ngon suasana-suasana nyoe ka beu-o. Peue keu nan corona, corola, coroni, hom peue nyang nan-nan. Nyang jeulaih, keuadaan lawét nyoe, geutanyoe uroe nyoe ka hana aman teulé. Paleng phét cobaan nyang geujok lé Allah, pat nyang taduek hana mangat. Nyan nyang cukup phét. Huköm Allah, han tatem peujalan lagée geuyue lé Allah, bersiaplah untuk hidup sengsara. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang lari daripada aturan Allah, maka akan balaskan kepada orang yang lari daripada aturan itu ma'isyatan dhankan, hidup dalam keadaan tidak berdaya. Ho nyang tajak teungku seungkak dada teuh. Sapeue kon lé. Tapike uroe nyan lheueh rumoh ka aman. Tapike uroe nyan meunyoe hana lé prang, aman. Nyoe uroe nyoe ka tapeugah mangat prang lom. Bahkan na awak na nyoe meunoe kon deh kon tameuprang lom keudeh. Muprang pura-pura teuh meuntée biet-biet ngu. Muprang keu galak-galak. Óh watée ka jadeh ro darah, nyan ka beu-o ka dawa lom teuma. Bék panyang that tapeugah. Tidak mau menganggap penting dengan mencari ilmu agama, siapa pun orang yang tak mau mengikuti arahan agama melalui dengan ilmu agama, maka, neupeugah lé Nabi, min kabair. Salah satu dosa besar adalah dosa tidak mau menuntut ilmu agama. Hana penting geutanyoe buet jak beuet. Oh. Nyang biasa tadeungoe, ureuëng hana seumayang ku. Neupeugah Nabi, "As-salatu imaduddin, faqad aqamaha, faqad, man tarakaha, faqad hadamaddin." Ureuëng hana seumayang, ureuëng tem seumayang, ureuëng peudong agama, ureuëng jaga agama, ureuëng tem seumayang, ureuëng hana seumayang, ureuëng nyang ancam, nyang terancam reuloh agama bak ureuëng nyan. Pakon sampai hana geuseumayang? Gara-gara hana iéleumé. Macam-macam dum dosa-dosa nyang tapeubuet lé geutanyoe. Pakon terjadi lagée nyan? Karena bodoh. Apa itu bodoh? Kita tidak mau tahu, tidak mau tahu menahu dengan urusan agama. Masalah dosa teuh likot tapeutupat. Nyoe teungku nyang biasa ureuëng geukheun. Pakon geupeuteubiet narit nyan hana ya geuh? Al-jahlu bak ureuëng bangai. Karena prinsip ureuëng bangai, al-jahlu jasur. Orang bodoh terlalu berani dengan Allah. Ngon Allah pun tapeubeuhe droe teuh. Baru nyoe bala geubi rauh lam ho tujoh nyoe. Nyoe lawét nyoe mandum tu. Ka teungoh keudroe ka singoh. Kon kibai lé maom nyan, nyang ka teuntée maom nyan lagée ureuëng peugah. Meunyoe geuteungoh peue, nyang keu gobnyan nyang brat hi maom. Lagée jameun si aju. Lagée ureuëng peugah-peugah maom. Meunoe lé. Nyoe malam nyoe musyawarah. Meunyoe teukeudi pakat, hai nyoe taci meupeugah-peugah, ilôn lôn peugah keu droeneuh, dan idroeneuh watée meurumpok ngon lôn, neutanyong bak lôn, "Abiya, nyang neupeugah bak kamoe malam jih, ideh di alun ideh, idroe na abi?" Meunyoe meukarat geutanyoe lawét nyoe, ka 2 thon. Nyoe-nyoe kon na péng, susah, ureuëng hana péng teungku leubeh brat. Bak geutanyoe na cit hana tangieng ureuëng ceumeucue meunan-meunan lom. Awak cok ata gob tiep malam, tapi bak gob nggu, daerah-daerah laén di luwa Aceh, Ateueh nama nyang jeuet keu péng mandum ka ipeubloe lé ureuëng. Na ureuëng ijak cue beusoe jeuneula gob. Beusoe jeuneula icue ngon. Mamak geutanyoe gohlom na kah? Pintoe rot ikoh. Kenapa dia bisa miskin? Mungkin diawali dia hidupnya dalam keadaan ya, yatim. Jadi aneuk yatim nyoe watée hana tabina, watée hana tapimpin kan, meumasalah jih. Iji udeb meunan-meunan laju. Ineuk jak beuet hana soe jak jok, ineuk jak sikula hana soe peutimang. Nyoe uroe nyoe teungku gohlom na pikeran ni. Gohlom na pikeran nyoe pikeran jih. Iji rayeuk i aju-aju. Dan bék tapike nyoe aneuk manyak nyoe hana saho roh beuh. Uroe nyoe jih hana saho roh. Thon ukeue. Tho keuneuk tajaleueng, nyoe lam kawan nyoe na bupati Aceh Timu. Hai 40 thon ukeue meunyoe umu tanyoe uroe nyoe 40, rayeuk ploh. Barô tapeugah nyan cucoe lôn. Nyan biasa tanyoe meunan. Nyan teungoh meuék meuta dan na soe kalon. Ha. Teungoh até ka tubai ék goe ka syara lôn. Nyan teungoh meunoe-meunoe nyoe hana soe peugah. Soe keuneuk teupeue? Beh jeuet lôn teumanyong. Artinya até meureumpok-meureumpok ngon aparat, até meureumpok ngon polisi, meureumpok ngon awak Kajari lôn tanyong. Teumasok watée lôn tamong-tamong masa bak LP, na pengajian bak LP. Silapeh lôn, lôn pareksa ateueh nama syara. Nyoe ureuëng nyoe nyang ka tamong keunoe putra masalah. 90% na biya narkoba, pencurian dan narkoba. Ka bereh. Ha, nyang laén 10% treuk nyan na bacut-bacut teupeue. Tapi nyang paleng le nyoe kasus. Lôn tanyong, latar belakang ureuëng nyoe sampai lagée nyoe buet putra. Artinya kehidupan gobnyan sigohlom trok keunoe pakriban. Adakah dia orang kaya, orang miskin, aneuk yatim pakriban? Geujaweueb lé ureuëng nyang tukang jaga, petugas inan. 80% leubeh, bahkan 90% na biya, nyang tukang pekerja kejahatan, baik apapun kejahatan yang memang itu berurusan dengan hukum, adalah aneuk yatim dan fakir miskin nyang hana soe peduli dalam kampung. Nyan jawaban ureuëng nyan. Sabab inan na bak data administrasi até tamong, paih gampông, teuh ma, teuh yah, ka na nan inan. Óh lheueh nyan na geuteumanyong, nyoe status gobnyan lam gampông pakriban? Adakah gobnyan ureuëng kaya dari pejabat negara ataupun paki? 90% ureuëng lôb lam penjara, aneuk yatim ngon ureuëng gasien. Kasus pun bermacam-macam. Kenapa mereka mencuri? Karena mereka dalam kelaparan. Nyang keujeuet meunyoe lam nanggroe nyoe hana beutôi ureuëng nyang tangani masalah, meutamah-tamah masalah. Neuci keu baca, neuci buka ataupun di antara khalifah Islam, Saidina Umar. Watée Saidina Umar jeuet keu khalifah, salah sidroe khalifah nyang neuangkat lé Saidina Umar. Saidina Umar presiden, na neuangkat gubernur. Di ateueh SK geujok lé Saidina Umar adalah Amru bin As. Salah sidroe panglima prang bak masa Rasulullah. Amru bin As adalah orang yang dikirim khusus, pasukan khusus yang geukirém lé Saidina Umar watée keujadian peunaklukan nanggroe Suriah, nanggroe Syam meunyoe baroe jih geukheun. Uroe nyoe iboh nan deungon nanggroe Suriah, nanggroe nyang teungoh konflik hana habéh-habéh. Soe lawan? Lawan watée nyan adalah awak Yahudi. Yahudi nanggroe Syam. Ganaih darah nyan. Awak kerajaan Kisra. Yahudi-Yahudi terkaya inan meusapat duek. Kota perdagangan nyan nanggroe Syam nyan. Ka lheueh peunaklukan beberapa kali. Tapi awaknyan bisa berkuasa kembali. Terakhir geukirém ureuëng lé Saidina Umar untuk jak keunan, termasuk salah sidroe ngon Amru bin As nyang geumusyawarah adalah Mu'ad bin Jabal. Mu'ad bin Jabal nyan soe? Perdana Menteri, duta pendidikan, duta ilmu, menteri pendidikan meunyoe tanyoe kheun, nyang neuangkat langsong lé Rasulullah geukirém u nanggroe Yaman. Kan hana cilét-cilét ureuëng jak. Musawah. Meuri ureuëng geukirém. Tapi, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, Mu'ad bin Jabal gobnyan syahid. Kon syahid ngon gara-gara itak lé kafé. Kon syahid gara-gara keunong aneuëk panah. Kon syahid gara-gara keunong peudeueng kafé. Teutapi Mu'ad bin Jabal, beliau syuhada, beliau syahid dikarenakan keunong peunyakét taun di nanggroe Syam. Nanggroe teungoh prang, tiba-tiba keunong peunyakét taun. Kiban hi peunyakét taun inan? Watée nyan geupeugah meunyoe gambaran, itimoh phon bintik-bintik mirah, dudoe raya keudroe, watée ka gét raya beureutoh, meunyoe kheun nek tanyoe jameun, lagée cabok raya nyang dasar jeuet jih daripada purée. Cacar, cacar teulalu ganas. Syahid. Karena ureuëng keunong peunyakét taun, sakét that deungon peunyakét nyan. Geusaba di ateueh sakét, gobnyan teutap geuibadat. Insya Allah, meunyoe teukeudi ajal gobnyan meusabab deungon taun, geubri syahid lé Allah. Nyan keujeuet bék gabuek. Tanyoe nyoe ureuëng Islam, ureuëng meuiman, na kaedah nyang tamudeb. Watée ka seuleusai teujadi peuperangan ka lheueh meunang, woe dari sinan, geukalon lé Saidina Umar, Amru bin As, na jiwa kepemimpinan, jiwa keadilan, jiwa gaséh sayang, leungkap nyang cocok geukirém u nanggroe Mesir, karena di Mesir nyan ramé ureuëng carông. Di nanggroe Mesir nyan adalah le ureuëng nyang cendekiawan. Dan ramé ureuëng meupolitik inan lam nanggroe Mesir nyan. Le that awak buta-buti. Geukirémlah Amru bin As. Watée uroe peulantikan, uroe seurah mandat, geujok SK lé Saidina Umar, yaitu geujok bendera Rasulullah, sebagai raja nyang sah, geujok peudeueng sikrek. Meucab peudeueng nyan Umar bin Khattab. Jok peudeueng sikrek sebagai nyang bahwa nyan ka resmi. Watée ka lheueh teujadi peulantikan, geukheun lé Saidina Umar, "Wahai Amru, neuci pareksa bendera na beureh? Nyoe droe that treuk ka bertugas." "Alhamdulillah, Khalifah, beureh." "Ci pareksa peudeueng droeneuh, jeuet nyan?" Karena idroe hana ngon droe keudeh, nyang na ngon nyang keu nyan. Ngon neumusyawarah nyan keu ngon peudeueng nyan. Hana syara ma na ideh nyoe bahasa tanyoe. Droe jak lam rantau, utosan lôn. Ci suet peudeueng. Geusuet peudeueng lé Amru bin As. Geukalon mata. Jeuet nyan? Jeuet. Na tajam peudeueng nyan? Tajam. Ék na meutamah keukuatan bak droeneuh. Artinya dengan izin Allah. Adakah droe bisa membela diri dengan izin Allah Taala dengan peudeueng nyan? Bisa. Alhamdulillah. Meunoe Amru. Nyang lôn keuneuk tanyong bak droeneuh. Teukeudi meunyoe na beurita di Mesir, ibeudôh ureuëng Mesir ijak bak droeneuh ijak mé laporan. Contoh, kheun Saidina Umar, na pencurian dalam wilayah kerajaan droeneuh. Trok beurita bak droeneuh, i gampông pulan na pancuri, icok harta gob. Laporan ka na, ureuëng ék saksi ka na, pancuri ka meuteumé. Kiban jawaban droeneuh keu pancuri nyan? Geujaweueb lé Amru bin As, "Insya Allah, wahai khalifah, nyoe pat peudeueng nyang ka neujok bak lôn. Wallah, ballah, tallah, akan lôn tegakkan huköm Allah dalam wilayah lôn, lôn koh jaroe pancuri nyan." Pakon neukoh? Kareuna icuma-cuma. Alhamdulillah, tameudoa beu neupeubuet. Bacut treuk Amru. Putra khalifah, meunyoe idroeneuh neudeungoe na pencurian di nanggroe Mesir, óh watée meureumpok pancuri, putra huköman bunoe neupeugah, huköm Allah geuyue koh jaroe. Ka beutôi. Meunan sit ilôn, hai Amru, meunyoe kudeungoe di Mesir na ureuëng deuk, trok su keunoe bak punyueng lôn. Di nanggroe Mesir na aneuëk yatim nyang ka deuk. Di nanggroe Mesir na ureuëng miskin nyang hana ma sab teupeu. Laporan dari Mesir, trok keunoe bak lôn. Na kateupeue lôn cok keusimpulan keu gata, Amru? Hana, Khalifah. Meunyoe gata takoh jaroe pancuri di ceumeucue, dan ilôn pih lagée nyan cit, meunyoe kuteupeue na aneuëk yatim deuk di Mesir, kuteupeue na ureuëng gasien deuk-deuk droe di Mesir, takue droeneuh, nyoe ngon peudeueng nyoe kukoh. Gét, Khalifah, insya Allah. Lagée nyan hawa. Pajan na keujadian meunan-meunan lom, masa Iskandar Muda na. Man dudoe pakon ka hana lé. Nyoe bék peudaleh po nyoe, peudaleh po jéh, Teungku. Droe teuh kheueh nyang meudaleh. Peue teuma meudaleh? Itanyoe tapeugah droe teuh ureuëng Islam. Tapi nyang cukup sakét, nyang paling menyakitkan, banyak orang Islam sekarang sudah tidak mau lagi peduli dengan hukum Al-Quran, dengan hukum Islam. Bék ilée tapeugah, tapakat peujak hukum Islam, meugeujak beuet han geutem. Kiban tapeutupat hukum Islam. Sebenarnya hana payah koh-koh jaroe nyan. Hana payah koh-koh takue nyan. Dan walaupun hukum nyan na, tapi meunyoe ureuëng geutem jak beuet, insya Allah na harapan keu jeuet. Kon ka meusti watée tanyoe tajak beuet, langsong jeuet teuk. Gohlom teuntée, Teungku. Ramé ureuëng gét ngon sabab geujak beuet. Jadeh jeuet ngon kareuna geubeuet. Kon. Na meu deungoe? "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Soe nyang ka tem jak beuet, berarti nyan ureuëng geupiléh lé Allah, geuneuk peutamong dalam syurga. Ka teuntée tamong syurga ngon gara-gara tajak beuet. Oh, preh lé siat geubai Nabi. Na jawaban laén lom. Peue jawaban? "Iza aradallahu bi abdin khairan fabasaruhu ala uyubin nafsi." Meunyoe biet geutanyoe ka geutueng lé Allah ngon sabab tatem jak beuet, nyan geubi tanda lé Allah. Peue teuma tanda? Tanda nyang paling mengenai deungon ureuëng nyang ka geutueng lé Allah ngon sabab geujak beuet, maka akan lahirlah dalam hati-hati ureuëng jak beuet. Akan timoh keuyakinan tanpa paksaan dalam até geutanyoe nyang jak beuet, peue teuma nyang deuh, kita adalah manusia yang penuh dengan kekurangan. Ureuëng malém nyan, Teungku, hana geulôh gob salah. Ureuëng nyang ka biet-biet jeuet ngon geujak, oh, watée geuteupeue ureuëng salah, nyan kon geukheun barangkapeue, geujak peutupat. Sigohlom geupeutupat, geupeuék su ilée, nyan ka salah ata jipeubuet nyan. Deungon huköm Allah Taala nyan ka salah, deungon huköm Nabi ka salah, ngon haba ulama ka salah. Jadi pakriban, Teungku, ci jak tegur ilée, bék that ikarat lé. Itanyoe na tajak beuet, siat sapo, dan na jeuet teuhuköm bacut sapo. Tapi óh watée trok u gampông han tatem seumeubeuet. Nyan nyang rayeuk salah kon ureuëng han tem jak beuet, Teungku, ureuëng han tem seumeubeuet. Cukup bahaya ureuëng na iéleumé han geutem seumeubeuet. Nyang phon tamong nuraka ureuëng han tem seumeubeuet. "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Celaka besar bagi orang yang punya ilmu tapi dia tak mau mengajar orang yang awam yang belum paham tentang agama. Watée ureuëng malém geuiem han geutem seumeubeuet, han geutem peugah huköm lagée na, lagée nyang meutuléh lam kitab han geutem peutrang, icok keusimpulan lé ureuëng awam dalam salah. Nyan kon salah ureuëng awam, tapi salah ureuëng alim. Beliau diam. Nyang gura lom nan teupeue. Watée na ureuëng nyang peugah huköm lé ureuëng gampông, peusalah ureuëng peugah. Nyan pih gura. Uroe nyan kôb jai ureuëng teumanyong. Peue huköm ilée? Nyoe tapeugah aju ata keujadian lawét nyoe. Kadang na peurtanyaan that treuk hana payah tanyong lé. Peue huköm ilée ngon suntik-suntik lawét nyoe? Ha, nyang kôb jai peurtanyaan. Teumasok inoe dari Alue Nireh. Ha, na lôn kalon-kalon bak WA, na lôn kalon bak peurtanyaan bak medsos-medsos. Hana jaweueb-jaweueb. Pakon? Takot-takot ata nyang tatuléh, tajaweueb ngon tulésan nyan na tinggai huruf salah ibaca lé ureuëng. Ha, meutapeugah lagée meunoe pih gohlom teuntée paih tadeungoe mandum. Ha, nyoe deungoe ramé-ramé, tapi eunteuk trok rumoh keusimpulan maséng-maséng. Ha, si yakin taju meunan. Pakon lé ulama geuiem hana geupeugah-peugah sapeue? Na ulama teungku geumeudoa. Karena ikheun geuteupeue droe ka hana hak untuk peugah. Gobnyan ulama, ureuëng alim. Diam lebih aman. Kenapa? Karena nanti akan ada perbandingan. Nyan bék tahuköm lé geutanyoe ureuëng alim. Óh watée dudoe ka geupeugah haba lé Abu. I Abu ka padum-padum goe geupeugah haba, geupeutrang. Abu di Mudi. Dudoe ka neupeugah haba lom lé Abu Tu di Blang Blahdeh, artinya na takalon gamba. Bahkan geubi seuruan na tulisan intang nyan. Nyoe uroe nyoe ka salah Abu, ka salah Abu Mudi ngon Abu Tu. Sigohlom geupeugah sapeue, nyan nyang peue geuiem ilée. Ha, peue geuiem ilée. Geubi raya tameusu ngat trok su punyueng geuh. Watée geumeusu, nyan huköm geujak peugah. Nyan peue tapeumumang droe di tanyoe ureuëng nyang hana roh peugah sapeue, hana payah angku. Lam donya memang lagée nyan. I Abu ka lheueh peugah, lôn jaweueb lagée huköm. Nyang suntik lôn doktor. Lôn hana iéleumé teuntang keudoktoran. Tanyoe nyoe ureuëng meuiman, hanjeuet suudzan keupada ureuëng laén. Nyoe deungoe beugét, nyoe treuk na ureuëng nyang kawan nyoe hana cocok deungon lôn. Hana amphon tayue ajak abi ai, kayang sigeudang rot gurée geuh. Amumang lom ya pa nyan, nyan droe ku hana kuat preh, droe ku kana bu kubalah kheun. Keu lôn bék na kheun kubalah. Ha. Ka beungéh Nabi akon. Artinya, tanyoe tatimang-timang. Tuboh tanyoe teungku hana saban. Na cék nyoe, na cék jih. Yang mengerti dengan status sehat dan tak sehat, memang tuboh tanyoe yang tarasakan. Tetapi keputusan sehat ngon hana sehat, ada orang yang tahu dengan masalah kesehatan. Na doktor. Kon doktor pura-pura pih, doktor spesialis. Oh, andai kata doktor nyan ipeungeut, bainahu wa bainallah. Tapi tanyoe ureuëng meuiman hanjeuet tatudoh gob. Nyang suntik tanyoe ureuëng Islam. Man peue Islam teuma jih nyan? Meunyo Islam model jih, adak kon Islam, adak hana Islam pih jeuet. Ma Islam model ureuëng kheun nyan jeuet. Boh ka jeuet cit. Deungoe beugét, oh, nyang ka icah ju, oh, keunoe neu. Ha. Ka jeuet cit awak nyang peulaku nyoe hana beureh tapeugah tanyoe. Aneh na beutôi nyan. Nyang kong kali kong cit, jén saboh beuk tapeugah, malaikat majai. Nyang kheun ureuëng Aceh. Nyang meunan takheun. Man jeuet kheun keu gob nyan. Tanyoe ureuëng meuiman jeuet tatudoh gob salah. Na geupeuidhin lé Rasulullah, tajak peugah gob salah. Teukeudi nyata salah, geuyue surat salah gob, pat kitab jipeuleumah that. Hana teungku. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Saidina Ali, "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Bala yang sedang kita rasakan tidak akan pernah menghilang selama-lamanya kalau kita yang sebenarnya orang yang menerima cobaan tidak mau bertobat kepada Allah. Nyang peutrön peunyakét tho Allah, nyang tukang pinah peunyakét tho Allah. Pakon gohlom geupinah? Gohlom trok watée untuk pinah. Pajan geupinah lé Allah? Óh watée geutanyoe ka tatem tobat. Ci tobat nasuha ilée. Bék lé tinggai seumayang suboh jeuet. Nyoe lagée ramé neumalam nyoe neujak. Singoh beungoh, ék deuh ureuëng meuiman na lam seumeujid. Kan ka lheueh geukheun lé Buya Hamka jameun, "Kalau kamu ingin melihat orang Islam berapa banyak, lihatlah pagi Lebaran." Nyan ureuëng-ureuëng hana meu'oh, hana meu'oh doa seumayang teubiet meunyoe beungoh uroe raya. Nyan lukong-lukong barô, woe inan lipat lukong-lukong uroe raya ukeue cok lom. Meunyoe taneuk kalon dubna ramé ureuëng Islam, ci kalon beungoh uroe raya. Nyan adak hana ureuëng hana seumayang suboh geujak seumayang. Sibok buet fitrah meunan meulasah. Hana meurumpok seumayang suboh, nyan teungoh beungoh ureuëng seumayang raya geujak nyan. Tapi kalau kamu ingin melihat orang beriman yang dari Islam, kalau kamu ingin melihat orang beriman yang ada dalam Islam, lihatlah mereka-mereka yang hadir, yang mau bangun pada pagi hari untuk melakukan salat subuh tepat waktu, bahkan dia keluar melalui dengan salat jamaah. Nyan inan teungku nilai ureuëng meuiman. Nyoe droeneuh mak, nyoe dubnoe ramé neujak. Tapi droeneuh ureuëng inong na huköm. Na huköm pribadi neuh. masalah jak seumayang jamaah, keu geutanyoe ureueng inong nyang muda-muda ataupun ureueng inong nyang zatil jamil geukheun dalam Al-Qur'an, meunyoe teukeudi rawan daripada fitnah, nyan idroen gét neuseumayang i rumoh. Tapi nyoe nyang jak-jak keunoe, rata-rata tanyoe na mahram, tajak ngon aneuk agam, tajak ngon abu aneuk miet. Neuteubiet syara meutuwah. Tajak peupah droe keudroe ilée. Meunyoe tanyoe taneuk peupah donya nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, maka sigohlom tapeupah donya, peupah seumayang ilée. Hai tem paih seumayang, meunyoe hana paih iéleumé teuh, han sép iéleumé, nyang bék tajak meudawa teungku. Watée na ureueng bi huköm, taceureunoe ilée. Uroe nyoe na ureueng peugah, nyan meunyoe teukeudi suntik maté, meunan ka suntik-suntik beureukan sigohlom corona maté hana gosok daleh. Nyoe ilong kon kubela po nyoe, kubela po jih beuh. Nyang meuntreuk lagée haba bunoe, nyan sabian na pajoh. Nyoe na pajoh. Ha, putra pajoh. Hai tanyoe, bu na seuboh sendok. Nyan dub nan nyang lumpah karena badan teuma angén. Hai ayah meutuwah, meunyoe neupeugah le that macam, neujak lé u Jeunieb nyan angén. Neujak nak kalon u Jeunieb buet nyang teungoh lôn peubuet lawét nyoe ngon rakan-rakan dan sebahagian na ureueng daerah nyoe. Artinya lôn kalon na ureueng sidroe dua, walaupun hana lôn tusoe-soe na, nyang geukirém ala kadar ubé-bé na mampu keu adék-adék yatim piatu ngon aneuk ureueng gasien nyang na idéh di Rohul Mudi. Na cit. Neujak nak ngieng lé putra buet lôn. Bék neupeugah le that ijok nyoe, le that ijok jih. Aneuk miet meutindéh iéh ateueh balée. Meubilék that. Nyang lôn cita-cita, nyang lôn reuncana. Keu aneuk yatim nyan lôn peugét bilék boton. Tapi bék ilée lôn peugét bilék boton, meubilék triplek gohlom na péng keu lôn peugét. Man keupeue neuteurimong aju-aju biya, han kuteurimong paki cok ata gob lam gampông. Keu jih sayang lôn, keu yah jih ngon ma jih leubeh sayang lôn. Sabab generasi geutanyoe meunyoe han tapeuseulamat uroe nyoe reuloh hi. Aneuk SMP nyang yatim, nyang jih ka jiteupeue péng peureulée. Ka galak i kafe, icue pé gob peugi. Lé awak meukat sabé, ipeugét jih keu kurir, iyue jak intat peugi. Iyue jak intat barang hareuem jih. Aneuk miet nyang yatim nyang hana keuhidupan, watée jih keucewa ipajoh lé meucai kaméng. Dum teungku aneuk miet di dayah nyang ipajoh lé meucai kaméng. Hana neujak trok lom neungieng trang ngon mata aneuk keudéh u dayah, na neungieng-ngieng bak HP teungku. Macam modern aneuk miet di dayah. Nyan rata-rata teungku aneuk miet nyang memang bermasalah. Siteungoh lôn rehab. Saboh-saboh kotak ipajoh lé di malam, lé meucai kaméng. Teuka peugah haba meudeh deungoe tan lé. Até iduek ka meuhasé-hasé i. Kadang-kadang na yah-yah indra mulée lam kulah, pakon su'um that, kareuna lawét nyoe hana keunong lé. Ka tajagai. Lôn bi jajan keu awaknyan, bék icok ata gob. Tapi kadang-kadang na si icok ata gob, kareuna teubiasa. Tapeubiyeu teungku nyoe buet. Ngat reuloh teumandum. Bék bang ka tapike lé geutanyoe aneuk droe teuh na tajok u dayah, aneuk droe na tajok bak sikula, awaknyan muwét-wét lam donya nyoe hana peundidikan sapeue, neupike droeneuh aneuk droe berhasil nyoe. Han nunggu. Meunyoe han tatem peuseulamat aneuk gob, aneuk tanyoe han seulamat di. Ilong lôn cok contoh pribadi, contoh droe lôn. Lam thon nyang ka u likot lôn cok keusimpulan lôn peuudeb beuet TPA, padahai meugurée that. Kok bahek lôn bak lôn mita gurée TPA. Leubeh-leubeh aneuk miet jak beuet ék-ék nong, aneuk miet gampông nyang na i sampéng dayah. Hai na aneuk ureueng laén nyang jiôh-jiôh, na gak jok dari Palembang, na nyang dari Jeunieb, na nyang dari Kidé, na nyang dari Pandrah, jak intat lima ai. Kareuna geungieng kana TPA inan i dayah. Watée phon lôn buka TPA hana lôn lumpat mita gurée. Payah lôn bayeue ngon. Bayeue pribadi. Kiban bayeue, kareuna nyang seumeubeuet TPA nyan aneuk miet beuet i dayah cit, aneuk inong-inong gampông, aneuk dara nyang dari tetangga-tetangga gampông, ijak beuet malam u dayah. Bak saboh malam lôn hôi awaknyan, lôn jok tugaih. Awak kah cok uroe ka riwang keunoe ka peubuet aneuk TPA that jeuet. Hana soe-soe phon, han item. Dudoe peubeuhe-peubeuhe ka item. Nyan péng rhah bajée masa dikheun uang sabun na. Sibuleuen 100 ribée ataupun 50 ribée, lôn ilah daya teungku lôn jak mita lôn jok. Cukôp hék lôn bak lôn mita gurée TPA nyan. Keupeue nyang keuneuk mita lôn peuudeb TPA? Dan lé gurée-gurée tanyoe nyang geupeuudeb TPA lam gampông nan tukon peugét. Han seulamat aneuk geutroe ateueh hana tapeuseulamat aneuk gob. Artinya meunyo hana tem peurunoe seumayang aneuk gob, Karena mak terbatas ilmu agama, yah pih lagée nyan, aneuëk tanyoe juga hana seulamat. Ilong na aneuëk lôn saboh. Na geukeubah lé Allah Taala sidroe. Nyang sidroe ka geucok pulang geuwoe bak Allah. Sithon leubeh nyang ka u likot, tinggai aduen geuh uroe nyoe. Glah 3 SD. Woe icot uroe i rumoh sikula, nyan hana iduek i rumoh ngon. Sawoe saboh, sabat toe ngon neuheun. Sawoe saboh kawe wa krek. Nyan bucok uroe tan, sapeue tan, óh watée woe ka ijôi. Abéh paya itreun. Tidak tanyong nyan teuh woe meugrib woe. Pane abang woe? Abang woe minta rezeki yo ya. Mungkin ipeurunoe lé awak laén minta rezeki. Jadi, tilong nyang ilong kakot. Ngon sawe jak, hai ngon sabe-sabe keudroe-droe, nyang retak-retak droe. Dudoe lôn pike nyoe kakot. Taneuk tham jih hana mungkin, taneuk peulaku meunoe kon, peulaku meudeh kon hana mungkin. Lôn musyawarah ngon ureuëng tuha gampông, lôn musyawarah ngon wali murid, tapeuudeb TPA keudeh nyoe bak dayah jeuet, jeuet geukheun. Neutem jak jok aneuëk, tem. Beudôh ureuëng gampông nyang toe ngon dayah, nyang trok-trok geujak intat, meugeujak mé treuk ngon-ngon keumawe nyang u dayah, uroe nyoe baroe hana keumawe lé. Han sép ngon. Untuk kupeuseulamat sigam droe kusaboh bak jak keumawe teungoh-teungoh cok uroe meugrib gulai woe, payah kutanggong jaweueb aneuëk ureuëng laén 150 droe. Neupike mangat tamudeb lam donya nyoe uroe nyoe. Meunan cit bak teumpat-teumpat nyang laén, meunan cit bak geutanyoe. Maka taci cuba imbangi udeb nyoe. Kiban cara taimbangi? Awali dulu dengan belajar ilmu agama. Beudôh tanyoe tajak beuet. Karena ureuëng muslim nyang gét, pajan meuhi gét geutanyoe? Watée lidah tanyoe, watée marit han sakét lé até gob. Neupeugah lé Nabi, "Al-muslimu man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li." Nyang geukheun ureuëng Islam nyang beutôi adalah ureuëng Islam nyang beutôi-beutôi geujaga peurasaan gob. Gobnyan han geusakiti syedara geuh nyang saboh agama, saboh iman, baik dengan lidah ataupun dengan perbuatan. Ureuëng Islam nyang gét, óh watée geumarit, han sakét até ureuëng laén. Tapi meunyoe tamarit geutanyoe sakét até gob, nyan Islam geutanyoe dipertanyakan. Hana geupeurunoe lé Nabi meunan-meunan. Meunyoe tapeubuet-buet lé geutanyoe meuilanya ureuëng Islam nyang laén, nyan Islam geutanyoe dipertanyakan, "Engkau dapatkan Islam itu dari mana?" Sabab hana geupeurunoe lé Nabi lagée nyan. Maka meunyoe ka tatem jak beuet lagée nyoe, ka tatem jak meunoe ramé-ramé, meugrib tajamaah, insya tabeuet siat, ataupun lheueh meugrib beuet ju lheueh siat barang kapeue, barang kapeue kitab jeuet, dang-dang tapreh insya bék lé tawoe rumoh. Lheueh seumayang isya tameuratéb siat tabeudôh tawoe. Suboh mak neumeuteubiet-teubiet. Hai ayah, suboh neumeuteubiet-teubiet, neumeubantu-bantu. Nyang bék tapeugah hana mungken, Bu. Mai cot kèh mungken kah? Nya kah? Kan sabe muda-muda geuh. Nyoe apabila peureulèe, malam nyoe bék ilèe tawoe, lantik aréh ilèe malam nyoe. Lantik aréh nyang toe-toe ngon seumeujid. Soe nyang tem keureuja bak Allah Taala jak peugoe ureuëng seumayang nyan. Nyan jihad teungku. Jihad meulawan nafsu. Nyan desya rayeuk, meunyo hana teugadih, hana tatem peubuet desya teuh. Tapeubiyeu gob hana seumayang desya teuh. Apalagi lam rumoh nyan ramé ureuëng hana gét geuturi agama. Nyan aneuëk-aneuëk geuteungku meuilanya dalam agama. Ramé ma inoe lam donya nyoe. Suboh han geupeugoe aneuëk geuh. Sayang geuh karena teulat that iwoe beuklam. Na roh ma lam kawan seumeujid nyoe? Na, tipu hana. Tabeudôh droe taseumayang suboh, aneuëk tanyoe han tapeugoe, sayang teuk. Teulat that habéh chip beuklam. Sehingga teulat iwoe. Habéh awai poh 12, teuma le boh seureukah. Ramé ngon ni. Ha. Keuneuk ngieng kiban bahasa gob. Kiban surah na seudeukah bak chip. Nyang idroe hana kutoh muphom lom. Tapi lé kafé diubah bahasa judi keu seudeukah. Ka meunarik ureuëng Islam. Nyoe hana peue-peue main chip ngon boh seudeukah, hana bloe. Nyan itakwil lé ureuëng. Nyang cukup phét nan teuoh, maksiet nyang cukup payah tapeutobat uroe nyoe nan teuoh. Desya nyang raya, tapi ureuëng han gakui nyan desya. Nyang keu main game. Duek bak keudè kupi nyang na wifi, mat HP nan, putra na faedah keu donya, cit ka deuh-deuh tan nyang ka na cit rugoe, rugoe ureuëng po HP habéh pulsa, rugoe ureuëng keudè kupi hana bayeue kupi. Nyan ureuëng-ureuëng thot tu. Teukeudi han geubi duek inan, malam singoh ikoh wifi keuh. Irom TV keuh. Brok-brok akai ladôm ureuëng. Nyan duek inan dari Maghrib, pajan iwoe lheueh suboh. Nyan pat seumayang, Maghrib tan, Isya han, suboh sikatan. Teukeudi woe poh 5 malam, sitai seumayang. Nyan soe desya? Bandum. Teumasok nyang desya ureuëng bi fasilitas. Soe ureuëng bi fasilitas? Ureuëng po keudè. Kareuna ngon teumpat gobnyan lalée ureuëng. Ka ilôn hana kuyue. Tayue hana, tapi ngon tapeugöt fasilitas, nyan sama lagée tayue, intang nyoe na. Jadi meunoe, nyai tanyoe kan, tamita péng bak cara meudosa gob. Nyan tacok péng nyan tajak bloe breueh keu aneuk teuh, tajak bloe makanan keu aneuk, tabi tapajoh keudroe, tabi keu peurumoh. Ék na jaminan göt ata geutanyoe jok ah? Han, teungku. Kareuna han jeuet jih dalam donya nyoe mengganggu-mengganggu ureuëng laén. Lawét nyoe leubeh mangat tapeutobat awak jieb minuman dibandingkan ngon tapeutobat awak meu'en judi secara online ataupun awak meu'en game. Awak meu'en game diakui nyan kon maksiat, diakui hana dosa, bahkan na ureuëng peugah lom. Ilôn kumeu'en game nyoe, meunyoe meunurot lôn leubeh göt kumeu'en game daripada hana kumeu'en game. Pakon? Man daripada hana kumeu'en game roh kumeupat gob. Tang-tang kan kama agama habéh ngu kah? Nyoe ka kuduek inoe bak keudè nyoe hana kujak saho. Meunyoe teukeudi hana kumeu'en game, paki roh kuat lôn peurumoh gob. Geukheun lé ureuëng nyang siteungoh akai, nyoe cit lagée kah peugah ka peuruke meusidroe. Meunyoe ka iduek imeu'en game nyan imat game, nya, meunyoe HP nyang beutôi imat HP lagée nyoe. Tapi ramé ureuëng geumat HP lagée nyoe. Ka meubalek geumat HP, nyan ulée ka meubalek jinoe. Ha, hana timang lé geumat HP. Nyan berarti na nyang salah ka. Desya ho rot, rot boh-boh umu. Desya ho rot, rot membiarkan waktu berlalu tanpa ibadat. Bahkan berani meninggalkan maksiat. Maka tugas geutanyoe uroe nyoe ramé-ramé. Aléh pi Polda uroe nyoe geudukong, teungku, tinggai neubi laporan. Nan kalon Lhokseumawe di Aceh Timu, dan bahkan di Pidie Jaya, dan di tempat-tempat lain, lheueh trok instruksi, tangkap mereka. Meubanjai droe ureuëng. Ureuëng nyan kan hana geudrop, teungku. Kareuna nyan hana lom na dalam rumoh nanggroe, barô geudrop geuteurimong laporan daripada masyarakat. Peugah laporan. Kan masalah ilmu judi lé, hana ibeudôh tuboh. Cukup bahaya ureuëng hana seumayang. Jangankan hana geuseumayang suboh, tinggai seumayang watée laén teungku rayeuk desya. Maka meunyoe geutanyoe uroe nyoe taneuk mulai bangkit, meunyoe geutanyoe uroe nyoe taneuk mulai tatata keumbali udeb geutanyoe uroe nyoe bak beutôi, kiban cara tamulai? Peugöt beuet beurutin watée, óh lheueh nyan nampakkan kita ini hamba Allah. Kiban cara? Paleng kureueng seumbahyang beuteupat watée. Dan le seumbahyang nyang tanyoe tinggai-tinggai beureukat, neukaza syara meutuwah. Desya rayeuk tanyoe hana taseumayang. Étna ukuran desya. Neukheun lé Nabi dalam saboh hadis, "La sahma fil Islam liman la salata lah." Ureuëng hana seumayang, hana bahagian dalam Islam. Nyan Nabi gadéh keuh. Sapeue han jeuet jok keu awak hana seumayang. Nyan soe kheun? Nabi. Nyan Nabi lé geukheun lagée nyan, dudoe geupahami lé ulama. Peue treuk geupeugah keusimpulan daripada ata nyang neupeugah lé Nabi. Geucok keusimpulan, di ateueh hana bahagian bagi ureuëng nyang hana seumayang dalam Islam, ureuëng hana seumayang leubeh brok daripada Iblih. Iblih han tem sujut keu Nabi Adam. Awak hana seumayang, han tem sujut langsong keu Allah. Soe parah Iblih ngon ureuëng hana seumayang? Ci jaweueb that. Ah, kheun ju keudroe mantong-mantong. Soe paléh Iblih ngon ureuëng hana seumayang? paléh awak hana seumayang, Bu. Iblih han sujud keu Nabi Adam, keu Allah Taala sujud. Inoe geusujud, inoe sujud keu Allah Taala. Iblih tang uroe nyoe ipatéh Allah Taala Tuhan. Ureuëng hana seumayang, langsong keu Allah han geusujud. Iblih keu Allah Taala item sujud, han item sujud keu Nabi Adam. Ureuëng hana seumayang, keu Allah Taala han geusujud. Soe leubeh parah Iblih ngon awak hana seumayang? Leubeh parah ureuëng hana seumayang. Nyan kheueh ata nyoe kheueh neukheun lé Nabi. Peue neupeugah lé Nabi? "La man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn hana lôn tanggong jaweueb, neukheun lé Nabi. Neuci geubuka kitab, neubuka kitab Ihya Ulumuddin jeuet, oi droen han jeuet kitab Ihya, neubuka kitab Siyarus Salikin pih jeuet, teuntang ancaman bagi ureuëng nyang han tem seumayang. Nabi neupeugah dalam saboh hadis, sahih hadis nyan, "Man tarakatis sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang sengaja tidak salat selama hidup dalam dunia, maka jangan pernah kalian bermimpi, nanti aku akan berbagi syafaat dengan kalian. Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Keu ureuëng hana seumayang, inoe kon lôn peugét peumuman, geupeugah lé Rasulullah. Inoe donya lôn kupeugét peumuman. Lôn ateueh nama Muhammad hana lôn tanggong jaweueb keupada umat lôn nyang hana seumbahyang limong watée. Bék kajak lumpoe lé awak droe keuh singoh, lôn akan meurumpok deungon ureuëng droeneuh. Lôn hana geupeuizin bantu lé Allah, hana izin syafaat nyang na bak lôn, bantuan lôn hana beurlaku keu ureuëng hana seumayang. Meunyoe barokon hana neudeungoe hadis nyan, malam nyoe ka neudeungoe. Tinggai neucok keusimpulan. Meunyoe aneuëk droen barokon hana jiteupeue, neupeuteupeue malam nyoe. Karena Nabi geubri syafaat dan syafaat nyan na dalam Al-Quran. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Muhammad, aku izinkan bagimu engkau bantu umat-umatmu yang engkau sayang, yang ada dalam pilihanmu. Tapi Muhammad, ketahuilah syarat dan ketentuan berlaku. Peue na syarat nyan, ya Allah? Nyang phon Muhammad, nyang gata bantu manusia nyang seulamat iman. Inong agam jeuet bantu beurangkasoe jeuet. Tapi syarat, watée maté beuseulamat iman. Nyang keudua Muhammad, ureuëng nyang mendapatkan bantuan, bék ureuëng nyang hana seumayang. Meunyoe awak nyang hana seumayang, hana lôn peuizin gata Muhammad tabi syafaat di hari kemudian. Ka dua boh. Nyang keulhée Muhammad, i gata beurhak tabantu ureuëng nyang gata sayang. Tapi na syarat bak lôn Muhammad. Peue syarat, ya Allah? Bék tabi bantuan lé gata Muhammad kepada manusia yang saling menyakiti antar sesama, mereka saling menzalimi antar sesama saudara. Nyoe lhée macam ureuëng nyoe teungku hana syafaat bak Nabi. Tatem bantu aneuk yatim, tan tatem seumayang, hana jatah teungku. Padahai Nabi ka lheueh geupeugah dalam hadis, "Man kafalal yatima wa li ghairihi hakadha fil jannah." Ureuëng bantu aneuk yatim, ureuëng sayang keu ureuëng gasien, ureuëng tem bi bantuan keu ureuëng nyang dalam keususahan. Hakadha fil jannah. Lôn hana kutamong lam syeuruga meunyoe hana trok droe dalam syeuruga. Kalau kalian belum aku pastikan berada dalam syurga, aku tak akan pernah meninggalkan mahsyar, aku tak akan pernah mau masuk dalam syurga. Nabi geujamin ureuëng nyang tanggong aneuk yatim, nyang tanggong fakir miskin, artinya nyang tem tulông meunulông antar sesama meuiman, sesama umat Muhammad inoe lam donya. Nabi geupeugah, "Meunyoe gata hana takeubah umat lôn lam donya, lôn han lôn keubah gata teungoh uroe kiamat dalam nuraka." Kiban jaminan Rasulullah. Tabeudôh tanyoe tamita péng uroe-uroe malam, meutabri bu teuh aneuk yatim seumayang tan. Kon leuboi tanyoe uroe malam mita péng bantu ureuëng gasien, bantu aneuk yatim. Nyan bak tamita péng nyan tapeungeut po nyoe, tapeungeut po jih, tailanya ureuëng nyoe, tailanya ureuëng jih. Alasan neuk bi bu aneuk ya. Meurumpok syafaat Nabi teungoh. Han. Nyan kon ibadat, han jeuet keu ibadat. Tapi Iblih diputa filem laén. Keu ureuëng nyang ka tem bantu, ibi haba meunyakiti lé Iblih. Nyan ka jeuet, bunoe phon tabeuet ka tapeugah. Iblih nyang diuseuha ilée keu aneuk Adam nyoe bék jak beuet. Sabab jiteupeue lé Iblih, meunyoe ka tabeuet tanyoe na iéleumé. Iéleumé nyan cahaya Allah. Meunyoe tanyoe ka tatem jak beuet, akan trang donya nyoe bak geutanyoe. Peue teuma makna trang donya? Tanyoe tatu'oh donya, tatu'oh akhirat. Tapi meunyoe tanyoe han tatem jak beuet, maka Iblih ka berhasil. Peue berhasil? Jih ka dikeukalkan geutanyoe dalam keugelapan. Tabeudôh tanyoe tajak beuet malam nyoe keuh? Nyoe mandum itanda lé Iblih, nyang brat itanda lôn. Nyang keudua panitia. Siap-siap. Peue siap? Tacok keusimpulan tanyoe tapeuudeb beuet. Nyan beuneuteupeu beuh. Tanyoe ka tapeugét pengumuman tamuprang ngon Iblih. Iblih tidak akan pernah tinggal diam. Dia akan mengajak, akan menggabungkan semua kekuatan yang dia miliki, yang diizinkan oleh Tuhan untuk dihancurkan kehidupan ureuëng-ureuëng nyang peutimang agama. Nyoe tugaih Iblih. Nyoe keu ka tajak beuet, meureutôh teumalam nyoe. Nyang inong meureutôh, nyang agam meureutôh, peunoh seumeujid. Nyoe itanda mandum tanyoe lé Iblih. Nyoe meunyoe na beuet buleuen ukeue ataupun beuet malam ukeue, nyoe jeuet ngieng, soe nyang meunang, soe nyang teulheueh. Kadang teuh geureutah pih turun teuh. Ka ci jak. Cara Iblih untuk ipeuhana hadir geutanyoe bak beuet, kok le cara ngon. Paih malam beuet, peusakét peurumoh teuh. Nyang beutôi pakriban, nyang ureuëng sakét nyan ikat bak peukieng honda, mé u seumeujid. Meunyoe meuninggai, bah meuninggai seumeujid daripada maté rumoh meusaboh urutan. Meunan laju cok keusimpulan. Jadi, bék óh watée ka na tantangan, si i aneuk miet, si i droe ka hana jak. Nyan teungku ancaman Iblih. Iblih ka lheueh peugah, "Meunyoe kah siap kah hadir untuk kajak beuet, berarti kah kamoe prang ngon lôn." Dan bék yo dah teungku. Innallaha la yuflihul mufsidin. Iblih nyan tukang, Iblis adalah penghancur aneuk Adam dalam dunia nyoe. Allah tidak akan pernah membiarkan para penghancur itu menghancurkan Islam. Tapi beuramé teungku. Meunyoe han seb ngon hai, indri hai beutôi. Tabeudôh tajak beuet, nyang seumeubeuet barangkasoe jeuet. Sabab tajak beuet nyoe kon keu teungku, tajak beuet keu ibadat teuh. Ngat roh geutanyoe dalam barisan nyang geujamin lé Rasulullah, nyang geujamin lé Nabi, nyang geujamin lé Allah. Oh, lian. Lôn peugah tiga treuk. Ha, nyoe ka teulat. Nyoe ka poh 10 lewat 15, nyoe ka tiep. Ha? Ha, meunyoe droeneuh sayang keu droeneuh, neuh sayang keu ureuëng syik neuh, neuh sayang keu keuturonan neuh, Allah Taala sikalai geupeugah, patron udeb dalam dunia nyoe seumayang, siuroe simalam limong watée. Meunyoe tatanyong pakon geuyue seumayang siuroe simalam limong watée, peue teuma hikmah daripada seumayang nyan? Seumbahyang siuroe simalam limong watée tameuhadab Allah, artinya geutanyoe tajak peuék laporan keu siuroe simalam limong goe. Meunyoe ureuëng jak u laôt, geujak peupaih kompas. Nyang meunyoe hana paih kompas, sisat geuh han geuteuho woe. Geujak i laôt, geuteubiet rot Kuala Idi, tapi óh watée hi ka keudeh u India, geuh hana paih kompas. Meunan cit tanyoe ureuëng Islam han tatem seumayang, nyan sisat teudeungoe. Itanyoe Maghrib geuyue hadab kiblat ilée, artinya peugét laporan. Peue teuma laporan? "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Sampai deungon habéh. Nyan tanyoe peugét laporan, peugét pengakuan, ngat geudeungoe lé malaikat. Bék neutinggai-tinggai doa iftitah. Doa iftitah adat sunat payah baca. Pakon? Nabi hana pernah geutinggalkan doa nyan. Karena nyang peurunoe doa nyan bak Nabi adalah malaikat Jibril. Jibril bak soe geucok doa nyan? Dari Allah. Kiban takubah lé geutanyoe. Peue ban ka sunat ka hana payah baca. Ureuëng hana seumayang teungku hana roh dalam doa Nabi. Nyang keujeuet adak han ék taseumayang, payah taseumayang. Lebih baik memaksakan diri dalam salat, akhirnya engkau sampai ke syurga, daripada kita membiarkan diri dengan bersenang-senang dalam dunia, akhirnya kita masuk dalam neraka secara sukarela. Adak han ék beu-ék. Nyoe singoh beungoh beuramé, ju tapeuramé lé bacut-bacut. Ngat meutamah seumangat bak tajak. Nyoe ka na aneuk yatim tanyoe empat padum droe geuh. Na nyang trok, na nyang hana. Sira neuteubiet mak meutuwah, abang meutuwah, neupeuteubiet seudeukah suboh. Mulailah harimu dengan bersedekah. Mengingat Allah dengan salat suboh. Beudôh jak juba awai. Meunyo ék taseumayang tahajud. Trok keunoe takada-kada seumayang. Dan eunteuk that-that até neuwoe-woe. Neumeupeudeb-udeb laram. Dan neumeupeungah-peungah sabe keudroe-droe neuh. Hai. Ilong teungoh beungoh kuteubiet u meuseujid. Neuhôi ilong sabe. Nyoe kadang-kadang han jaga keuneuk thok-thok. Itanyoe nyang tukang deungoe thok-thok, intang teuh kuthok ngon bagah jaga neuh. Oh, meunyo teukeudi meunyo ka pugoe kajak ju. Ilong kuéh bak kama likot. Ngon peue kupéh. Ngon bagah teukeujot neuh. Tiga dua ga ka peukahôi hana kubeudôh, kacok neuh batée karhom. Ci ngieng geubi idin. Nyang geubi idin nyang ka biet-biet. Ci meupugoe-pugoe. Tameuteubiet-teubiet. Peugah bak Iblih. Hai Iblih, lôn hana kumusyara ngon kah. Lôn tucoe Nabi Adam. Teumpat lôn lam donya nyoe siat. Lôn uroe kiamat kutamong lam syeuruga, hana kuseutôt kah lam nuraka. Ci bi komitmen bak droe pribadi. Aneuk-aneuk teuhue, sira tateubiet peuteubiet péng, kubék le-le. Ubé-bé na mudah. Seudeukah suboh, itu awali sedekah, awali pagimu dengan bersedekah. Insya Allah beureukat. Na 5.000 neutiek 5.000, na 1.000 neutiek 1.000. Ho neumé péng nyan, neujok keu seumeujid jeuet. Ataupun nyoe buet ka tapeubuet, tapeurutin ju keudeh santunan nyoe. Sibuleuen sigoe tapeugah santunan. Takumpolkan seudeukah pribadi-pribadi geutanyoe. Dub nyang meurumpok, singoh tabagi sama rata. Tangieng padum na péng nyan seukian. Ha, peugah bak ureuëng nyoe. Peugah bak ureuëng laén. Ha, kana ngon-ngon tanyoe inoe gampông. Na ureuëng nyang na mudah raseuki geuh. Cukéh. Hai, nyang kana seudeukah di meuseujid kan ata jamaah suboh. Seukian juta, nyoe reuncana tajok breueh saboh sak, tajok péng 500 keu awaknyan. Man, han sép péng 2 juta treuk pat tamita. Nyan na ureuëng jok teungku, tapi beuneunteng. Kadang-kadang ukeue kan lé sibuleuen sigoe, ék tapeugét 2 minggu sigoe. Pane seudeukah dari keudroe-droe ateueh ju ilée. Meunyoe dubnoe ramé geutanyoe, meunyoe dubnoe ramé tanyoe, nyoe meunyoe tabileueng na ureuëng kadang 500. Meu-1.000 pih na meunyoe tabileueng ipai luwa. 1.000 takali 10.000, hai syara meutuwah, sibeungoh itanyoe. Meunyoe tapeuteubiet 10.000 teupom tu. Ataupun lam sibuleuen tameuseudeukah 10.000 keu aneuk yatim. 10.000 takali 1.000, meurumpok péng 10 juta kah? Ya. Ya. 10 juta. Man 10 juta dubnoe ureuëng teurimong. Dub nyang ka meusapat jok aju, ngon jak bloe bajée-bajée sikula keudeh. Ngon jak bloe ipatu-ipatu. Meunyoe na tabantu awak nyoe, nyan jeuet taarahkan, nyak kajak beuet beuh. Nyoe meuhana ka beuh, hana tabi lé sapeue, bék tuwoe-tuwoe ka seumayang beuh. Nyan jih aman ni. Ha, jih aman, jih tenang. Awalilah dengan perkara-perkara kecil. Insya Allah, nanti perkara besar akan mudah. Tapi bék neuboh-boh ngon beuh. Nyoe lagée nyang ka ramé nyoe, silahkan tapeutertib keudroe-droe teuh. Apabila peureulée peugét keulompok, apabila peureulée peugét grup. Ngat beuhe geutanyoe bak talakée, kadang ureuëng kan han geujok tuwoe geuh. Beuna keutua tukang kutéb. Meunyoe pakat siat treuk taduek rapat siat, kutem peungon droeneuh, lheueh habéh nyoe, 5 minét teungoh. Untuk peugah tanyoe. Ha, artinya masa teukeudi neucok keusimpulan. Ka beureh habéh am lagée nyan. Nyoe ka lheueh tadeungoe, taci mulai. Di kamoe nyoe meunan piléh keutua biôh. Artinya keutua bayangan keu ureuëng pugoe ureuëng. Keu ureuëng tukang peusapat seudeukah. Ngat jeuet taarahkan keu awak nyoe. Hana tajok keu awak nyoe kadang le. Nyan jok seudeukah dia keu umum. Kadang-kadang peureulée keu seumeujid ataupun peureulée keu peue laén. Insya Allah Taala akan berguna bagi geutanyoe donya dan akhirat. Ha. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang yang beriman, takutlah kepada Allah. Artinya kerjakan perintahnya, tinggalkan larangannya Allah. Keupeue tajak peubuet ata nyan mandum? Karena Allah Taala neupeugah, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté geutanyoe dalam dunia nyoe, bék tatinggalkan dunia nyoe, kecuali peumaté geutanyoe dalam iman, dalam Islam. Barô maté tanyoe dalam Islam, jangan tinggalkan perkara Islam. Barô maté tanyoe dalam iman, selama udeb dalam dunia nyoe.